Mugusie Kyobo MCA kurwe ward ya basi chache county ya Kisii nigo chikoretwa sore nekiombe kyabangina abayigereri kyafida Omwanjo muri na Ndondi TV numa etemno noro mwako siasa ka tutirya matuka bere go kiaso bachore bonne bo mwako yo ekera bana siasa bagerera sekerunde kenene go kore kampeni yabo litukorya lero buna lichiko go sebuno munyakiro wekyombe kyo bachore mane chimbebe gwa furaje bukadi banyarite bakuralia buna go iki kampeni yarage kwera lere kro jitari kisano ne momotinyota no toto umwaka wajirubere ne merongebere nebere nande litukorya lero twanyoronire no mogani ase studio karango chikomwali bagalia yatebere ningo ngero kuri inde turakwanire aneka to kurigire ribagali abasubati ase siasa na ningi kiragere abasubati bachorwe abange ase chikura agose asobochori bonde bwensi bole bosiono no bo mwaka bwejirwe ne merongebere nebere bochori bonde bole gochibosio bochori bwe mwaka bwejirwe ne meronge ebe na isano ibere ningi kiragere abasubati bachorwe gose kwegwa amabaga yoborai asense yeito ya Kenya nene asorongo rwagusinyurana nabogana gutubwati asense meli yemitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital baiga sensemo ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News Boto tweet at Ndizi TV News bone kerenga kiao getome wetira senambe yira seskini ayura boto tebiae no roje na basubati mbatakire kwe guribaga koba abarai asense yaito ya Kenya kerto kunyoro no murai bwe kyama UDM rera morodinga na machorete mata karua kobo mokonyo ye boigo wajakoya boigo oyukulinde kirwekenene na David Moure ne na chorete musubati kobe debut president ase entunde ndanga kabisa totanya karorege nteki asense yaito ya Kenya gore ronto no magani musubati ase studio ito tiganda mwali baga aranyara gakora introduction usanyara kwimanyikani go chasole umanye ningotole nera ase studio ase umubasobono igogendera ko bamona intwe ego ikomwelyo Eliane Brighton Makori tiganda mwali baga nera aranyara gakwimanyikani go chasole madam embiyemono agana on this TV obwansumu gusi bono tebi mwanje muri na ningo karto kwanira mangana yabasubati asoborai nje samalieta ne gonkuru kwa Ruth mongina obure bichanga Bichanga my father-in-law kiteri bana bakuri mentororo ege kogera nere tata bonu kabiri na nyore igonkuru ase ward ya pastor je ward eyo ebwate abari gichukura ikumira kianda sinde nje byo ko monyororo inkabone gere itumbe esa application yane ya ke box application itumbe location ninde people imbwato mugaka ninde nabana tindi singo imbwate abantu bandi kwegure na bono ni gotore na Ruto yo kuriekero kyobo MCA ase ward ya basi chache yigotoka sebunge ya bobasi oteruna ni gobare aba bakurichikura 19 gwate madam akina nerebie koro musubadi gati ya bakuriekero kyobo MCA ase ward yo ya basi chache yigotoka se ward yigotoka sebunge ya abo basi bono manjumuri genda ko tomeka ngergia ko kwa manyirena ngotonera ase studio gwetera se nambeira se skin yao totebi ngakyonda tukutubwatie kardo kwanda siasa karoli tukolio mwelio madam dere karoli tukolio mwelio asensemo ya siasa gusugu ya kerekoko aye kwara mnyogire kwara ya kerekoko litukenelio mwelio nandi ngakyorojina siasa yego chikwera ase sito ya Kenya akuru twakaya turi bagali ugutaka gukora siasa naraetire nakwanira abantu baminto naonirichi policy cyane ne manifesto yane nabaoneire bono nabubatigarete gwachoranga mbao mongi nase ngecho okoro bonse rio manana ase pastor che ward ose naende barati bachandike myaka 5 naetire ase bituo bitaribike naonirichi policy cyane bono ingi yakwirete asa bagwate agikomina kianda bakuriye kerogo na ibiye ko musubati oro ingi yakwirete rojo kaliye kerogo otete komenyana na basacha ba 15 batatu ekarona aligerete kerogo kegia obo MCA chi function chingo se binte binge bitakeira ko koruno mo MCA igo bire binto bire devolved bire bichete mashinani Una bono ntobwata amache ayale devolved abantu batakire konyora amache ntobwate chichiro chito chitakire korosigu ebine bintu bire devolved ntobwate chipara chiri chinke chitakire korosigu ko chire devolved ntobwate chinyagitari echichire devolved bona karona aligereti igoro ya
ebintu ebi byonsi pi ebinge byabo igo bire devolved bitakera gukorerwa omwananchi direct naende ebintu ebinge igo bitungetie abang'ina tote for example amache mogaka itu kondi yanya kwenda roche achikorigia amache korwororo abang'ina nintu tokogenda roche ekero kiomora kerore nintu togochandeka korigia amache ayo bono nkarora ng'ari bageri nare koriewa ebintu ebiga bie county ebire devolved ase county gose biretire mashinani ninyare kobirentera abang'ina because igo understand buya gose nimaete buya mono igoro ye ebintu ebiga bire bitungetie abang'ina lakini arigerereti nkarora vacuum nero of leadership egekogera no batebi no tagete amache bagaka they mbali ku understanding amache inata keire no batebi echinyagitari ntotakeire konyora chinyagitari chire buya bakonyara because ase ogenda nyagitari igo keroko cheki nyagitari ogenda ororo abang'ina igo bara abange nyagitari kubwa bagaka aitantu igo tokoira abana baito gose twagenda ororo chikliniki echi bagaka mbali go chinintu togochi bono ige ebintu ebio ekero narigereti nkarora ng'a ing'ise koegura ibaga igo ndabikore buya mono ase eng'encho igo bitungetie abang'ina naende bono toire chinguru na aba MCA tokore ebinto ebio naki kiansugeti nkarora ng'a tiga ndige ekero geke iga rigerendete huduma karibu na abananchi ase eng'encho ya ebinto ebio igo bitutungetie mono buna abang'ina igo bono nkwaroche emechanda abanto bagwetera babasichachi norwete nyomba yobogambi madam ekiara basubati omete gusi norwete nyomba yoborai gose mbono otete gotema kabisa naye otena bono nachakire enyomba yoborai ekero nkorigereria koru seite ase ndwete koru tata ominto nabo arenge omogambi na sokoro yane nere no arenge omo senior chief koru sobo mama ominto bono that means ng'a iga manyinga aye nabo chinderie echi nabo chirambwati igo gingocha aiga bwane esinde nara akorire ebinto ororo biokoba buna omogambi iga I think amanyinga aye ninyabwate korwa esukuru narenge prefect ye esukuru ase secondary nasomete naende igo narenge religious leader ye kanisa ye esukuru ase nasomete nabo igo amang'ana ya ebiombeko lead ya ebiombeko rae ebiombe nara akorire igo nabo nyibwete ng'a korwa amanyinga anaime ng'aki nainche nintakeire koba omorai bono igo tokorateba ribaga ria basubati ase oborai koreng'ana naye nocha basubati ngigeragera basubati baegwe oborai ase ebirogo totekeroki obogumenere ekerogo kia obo MCA ekerogo kia obochumbe ase ebirogo binde nonye ekerogo kia oborai ase ensito ya Kenya koreng'ana ebirengererio ngigeragere twa basubati ribaga ria oborai abasubati nabo batakeire korigereriwa ase eng'encho ya okoegwa oborai egento egetang'ani omosubati nero ogotendenia efamily torwa example ekero omogaka asirire ase omochie omong'ina atigara ase omochie oyo omochie oyi nabo ogotenena lakini ekero omogaka atigarete otari gotenena bokong'u omochie oyi gokonyora gose abana bari batigwa bachandekire gochiga abo ase oborai obo tokoriki omong'ina natakeire koegwa ribaga rinene ase eng'encho igo toraboba ase ogokora nonya nekero togokora ebinto biaito tokobikora na obwoba naende twabikora perfectly rigera ntoiki ntoro ntonyoru na amagoso igo omong'ina koegwa ribaga ndarwa example president yaito Uhuru Kenyatta nero okwana bweka omonyene iga ateba ng'a abang'ina ase ababegete chiministry igo bakorete emeremo emiya kobua nonya na abasacha igo nainche ekero nkorige nonya na abanto bachoretwe abagavana buna Charity Ngilu ekaunti yaye iga arentete chiindustry chinyinge naende agakora buya mono kobua abasacha igo ekero tokoegwa ribaga toise koegwa ribaga gose abang'ina koegwa ribaga ase oborai bwa ense ya Kenya nonya na obo MCA nonya na ebirogo binde ekero omong'ina are ase ekerogo keri nkobogoria are emeremo eri na oborito obonene okorera omwananchi naende ntobwate amabere naturally Nyasaye gatotongete tobwate amabere abasubati babwate amabere naturally bona amabere ari tobwate igo okorora ng'a gaki tiga nkore eke iga nyarebe nera a benefit tiga nkore iga naturally buna Nyasaye atotongete igo abang'ina baise koegwa ekerogo eke iga kia oborai naturally kuringana n'obotongi bwa Nyasaye igo barakori buya ase eng'encho ebinto ebinge igo bakobikora na obwoba namba ibere bagotaka bakore perfectly lakini ngiye kogera abasubati abange batari gwetoma korigia ebirogo ebi madam ekero korana kero kia obogumenere ekero giachete abasubati abange nigo bagotaka kwenda ekero kia obogumenere iagora abang'ina batari gwetoma ase abasubati batari gwetoma korigia ebirogo ebi binde bia obochumbe ase obo MCA esababu bunanche abange bare gontebia egenda orie obogwemanire egekogera ebirogo ebi binde igo biregereiri buna koba ebirogo bia abasacha
negento kende gotoko ba intimidated timati binandate yani goto toko gosereriwa Igo moko goseriwa. ase kero go soago sino bochumbo koligi igoko gosereriwa kwa pali piritrid kwaro rubuno monto musinini aje to wenereti nande ba korora buna aje to kumanya gokora ebintu buna bitakeire gokoro igoro nakigekogera bone kikia tuo boy omonto to konyara gosoka goteba ngaki na inche ngekura egento kende ntora ikera ase to kwa bangina bali baga to barusi chikoni ekero tutara bali baga buya lakini rende round ye nche mwangeire libaga igo go togosa naende tuobwa twasuka maega igo egente kenene gekogera bono tutari gosoase biroge biga nche narengo 2017 this is not my first time narengo ororo lakini engaki igo nare gotebigwa genda ligio bo women rep ekero go kino no bo women rep Barabia baragote madam. iga abantu bare kontebi be bagaka bare konyara bantebi ngaye ekero gotakere nekio bo women rep obo MCA no bwa basaza lakini rende inchenta ketego teba igango bwa MCA na barabu igo botakere ko bwa bakungu ntinare ko barinje ngo chenjiri chiko igo nare go chenjiri chiko bwa MCA na barabu bwa bakungu egekogere binte binge bitakere ko koruno mo MCA no mukungu bitendene Igo era kabana ngo chenji kwa ngiri. nare go chenjine karo bigetigare Giro getigare kebe. getigare kyo bangina Lakini madam asoro ngorwa usi indro je kalja. Egara janere ngo ikere yaba suguma akaba subati na murugo soka guchikori birugo ngaki kalja uraje kwandire nani ngakiora abo semi uja somo gusi. Togendre ne kalja no musubati atigare liko usi to improve. egento nare goteba ekalcha enataka gotiga koranya kwanake aisugudi kwa yarantire ekalcha yo mogusi omanyete entugo ekalcha gototebinga tobere chikoni ntobase gokamu into the open tobere mali nyomba ime lakini egero okorigereri boni gebisa kubinde byachire motu naende bono tiga torarigereri boniga Kenya yito boni geserochi Kenya gerochi naki omongina arusi guchikoni akore bintu bino nyana basacha bagokora ntobwate gento tokoroka Vision 2030 Vision 2030 onyaba abaya bangina bako ba involved as implementation na beko nyarekana to tigare maega igo ekari jeje yo mugusi nitakeire tari tonye tugute koruore bintu mbiroro to gwenderete kurenda lakini omongina bono tutakere kurigeria kalje yo mugusi ekero omongina akwereru no musacha ngayi yako kurerere nainde inguru kia bwatera kurendere family yaye no musacha ekero omongino ya mukwereru atigeire ngakiera gokora egekogera de bako give up ai tolento omongino ndo kabere omongino igo awo street abana bari bachandika lakini omongino yekera atigiru abange mbari korenta nande to koimoka kurbuo chikonywa igo kubera gali kwarenda family bune kali cha jomo gusiere nga ekero wakweru turiko gando chikonywa nande neye iga nero ngaki omongino yo mugo tigere mesigo bogori pako ikerani nata kire nero ko guribaga ligera aimukia bangina bande aimukine kenyoro ne community ngima Embeza na mbemano madam manjumuri ni gotogendete gukwana na Ruth obure gose Ruth mongina obure bichanga oyo kulikero kyobo musie ase wodi ya baschaji gotoka ase ebunge ya bobasi katwendete gukwana igoro libakali abasubati asoborai twento kuborana nerebuya abasubati bae gwamabaga mange ase birugo ao asobochori borobosi ni otutere matukabere kochi asobochori borobosi obo korekana chitariki kianda motinyo tana tato umwako yoiga erire litugo lya Jumaine ni goto na Ruth twendete gukwana genda gutumekera ngelkia gutira se namba igira siskini ya urabu ontebina nerebuya basubati bae guri baga ko babaraya sense yeito ya Kenya sibirugo ao kirokyo bo MCA kirokyo bo gumendep kirokyo bo kyobo bungi kirokyo bo senator ne kirogo ebirogo byo chumbe ase sense yeito ya Kenya yogenda gutume uchumbe yao inyorana nabokana gutubwate sense mo yemitanda of Facebook tonyore Ndizi News Digital boiga sense mo ya YouTube naboko tonyora Ndizi News ni maite ni semerti na bande mwadre kanise karumane tutubwati na aito mekerengere kya gwetera sina mbeigo sa sense meri yemitanda buna tura subscribe sense meri ya YouTube ikorro subscribe tonyore Ndizi News o subscribe boiga naboko beka notification ekromoro biro cha kirbunoyo ende twakumanya senjira ya
bene nitugeneria siasa kirotoro jabana siasa bagu ya kireko ande bakwena kina ngukura bare buya ase entunde yende kero bagu kure kampeni ya bene kirotoro jabama bwa Kenya kwanza bora sensemiri ya Nyayo stadium kero bagu ya kireko ko bakurawa no muraiwe kiama kya UDA uyoro makonyi muraiwe nse Dr. William Ruto pa igwa bama Azimio moja wa ni Kenya nigo bora sensemiri ya Kasarani kero bagu ya kireko ko litukuria mwelio kero chikampeni jigo sigwa ba Kenya baendete gwirobiria gocheso bachorio bonne bu mwaka uyoiga madam. Yes. Anzi kaunti ya Kisii ndroje abasubati nabakesana besokia akurigibiro awono no bugumende no bwa musie nandi kwa chikote kanena abasubati ko baba no bwoba agosoka nandi nabasoka mbali korema no range no montage no na studio ngoro bwarage inge kwere nabasubati nabaru gutwara ubwobo obwobo boigato gutwara na gotebirita ngani gusirikale na tebyo mo ligererio ito nga intimidation yani oko gosarari gugetero oko gosarari gugeteiga na ende na chorari buna turaboba bono muntu kwabwa negento kende gekogera tutari gosoka into the open nonye ni ekari cheri twakwanire nero nere imeya ito okoranga bono ni chensoke mbache banyi gubori lakini rende kero ku decide gosoka na bagosoka abandi baguita babandi bagukana iko ni ire hali umuntu okoranga ni chensoke mbache banyu embi mono madam asenge njoende te kwera bia bono basi chacheye kero wasogete ngwate ana tari ntunde ntangani koliye kero wasogete ngwali 2017 nali gwa chagete ritangani ngakia bantu bakwirite asense meli ngwante bine bagotete ndo bogumende lakini abantu mbare bakwirira buna ya bono mno yo aya nyoma yango sarikere yani bakoreche kero wasogete kero na sogete that 2017 no nyambo in the first president no modikonezi bwe kanisa so rogendo ruane ndo le tofauti yake egekogera tindi comics na abantu chinkonde igonde straight chinkonde injiri jeje mara mwede de na lolio kuna ndingi chinkonde ye turi comics ne chinkonde ongi omine tumanjo muri ata kumanya chinkonde omanya te chinkonde abantu mbara rokuligereri kwanyora mienendo yao ase moral yani okomenya kwabo chimbo chabo no komenya kwabo injiri ndonge bono nje okonyora ngwe separate naligi chikura chiane asenjera yo mochoko namba ibere tindi montora ire nganju tokenda kuchiga iga kuchimoino iga injam straight ndigie kura intambo kerioka kiama kiaongere kieke madam gatonda tenya ukwana kiama kiaongere kieke osini gokoli ben kiama kiane gekoro ku Republican Party arama ye faras arama kiama kekere inseri abuli Azimio gose womo ekere libuli ekere inseri abuli Azimio bone kero libakali basubati gato kwande kero ma kwatebiri ni gomora womo gwa Azimio ra umoja wa Kenya ekero mata karwacho wale du koba omo running mate go somo konyi womo gwa Azimio uyo komo konyi mora ibiki amagyo mara morodinga uyo kuri ekero gwetera somo gwa Azimio ngakyo moyo uireteringa nili yani egara chora tu na igwete buja and this is not the first time ekero Hillary Clinton alenge running mate ya John Biden ya Sense ya America that was 2017 no ti alenge kurigichukura yes iko na afiriti on the top of the world that I've seen na rumongina nerole as a top seat nekero matakarwa choruko ba running mate ye president ya Kenya and we are hoping he will be bono ekera chore tu nanje kona ruchenga nanje na ngusuru to that avenue gorali ngaki barolenga onye rairoro chengo mongira nale bwengenja mubeke na inche bono ni nanyore libaga na inche ndole kanenga ki bangi nambali bantu okubekerera nsego egeko geronye rairororire na uru barorire nga Martha Karua naro yibwengenje na inche nabona afiriti ngaki twasukirake twasukirake bono nani kwajiru kwa nikabona basubati mochana ine numwe kabanyene no ngusi na muri gusira na
ngakimora kore mbweye nani ngakiora advice abaswati na temosirane no ina basacha baro na yaya kira baswati abasirane teto bakonye banyore biro na gena gwakwanire egekogera egero kurigerie percentage y'abang'ina ase abagaka bari voters abang'ina na abange tore igo that means abang'ina tochake ng'ane president togweti togocha omogavana igo togweti ntutweka toeti paka omo MCA lakini egero kurigereri abang'ina abange okomachikorora ng'a gotochayaine egekogera ekero omonto ogotenena onanga abang'ina aga bakoba maega yao lakini round ye boniga bari maega ya no muraria boniga bagoteba tiga turachange na into they are very happy airoka abang'ina ba pass ya temba ko gatena ki gaki na into tiga turatwara na into omong'ino itu lakini egento keri abang'ina bo ogochayana I think egento kerororo konyora tubugate ng'a kwanza mwaya gochigokonya kwanza tiga toma ekoko togochikoma achigwe konya bwika so abang'ina egento keri dakige gotuita ngaki nga yani gosemwa ya gochigokona ata acha konkonya mwana gosemwa ya gochikoimoki igo egento keri nare wa advice abang'ina ba minto bari mondigerereti nare goteba ngaga kimware gwancha torusie egento keri abang'ina gotoire ribagari gije tokore emeremo ase eng'encho joko beke ebinto byaito boronge totige egento keri ng'aki ng'abone tochayaina nande nare goteba iga abang'ina tiga totebia abasacha naki twatigire gochayana ase okonga chikure chiga chia pasi chache ward neke naki keraro ng'aki abang'ina batwatigire gochayana rigere tosuke moto buna bono kurigiro kia basi chache kwaranyore n'abasubati kwaragambe n'abarabo anene kwabekiramo kwabatebirine nkiriki uchukubakorera ase kibara kweri bakoba umwe musibo igodi twaikaransire n'abasubati n'abang'ina nabatebire egento keri nachakirete ng'a totari gokorerwa emeremo because oyo okobekwa ase ekero geki tari ku-understand gose tari komanya ekero geki iga nkigetagete nagotebia example amache nintu togochiroche so amache ekero togochiroche inche nimate ng'a omong'ina natakire konyora amache omogaka anyora amache ang'e esibi ntotakire konyora amache daikaransire nabatebire twagambire na barabu nabatebire naki gaki ekero geki iga igo kebwenete kobeki itu otatiga bono kere abasacha bagochi basoa imeiga bagochi batokorire gasi okoba mbamanyeti nki getagete ikorwa ase bari nagambire n'abang'ina naende baitabire abang'ina barabu baitabete nabagaka na barabu bono tware gosaba batusupport around ye erandi kumajiri kwanika madam ekarondo kunya beka tenere abasubati bamanyena no na mwaki kura manye mayote abasubati badena oje karo tuchiko mwachikura enyoma yago jiri gusareka tuchiko mwachikura ngakie abana gusena ibintu bya kwanu ebinge nakyo mwanjimo riri atakira manyena yaya no ne kero musubati yako iribaga atari gusari nyoma yaye mbiyamano ekero bono ntagete kobatebira ntaite korwe example kia abasubati musubati taiyo boniga nche according no kumanya kwana korimanyete oraimoke ekera irwe ke gose ga irwe banene asuke motu asarie nyoma yaye abagaka abange kero bairwe je biroge biga igo bakonyora gento tokoroka cultural shock shock ya culture baba shocked oyo ninjendega ngakina abagaiga kwanyora bakorire binte binge na natural yuzo ko babwati na bakonyora abantu basoira ase biroge binene ngomenta bari bakungu babere iga batatu rende cultural shock iri aba shock bamenta babere batatu iga yani ebako ba shocked baro natural yo monginere omong'ina omoronge tindi gokana ng'amba rororo batari baronge chinkondi echinateba nchirororo omong'ina omoronge ekero kwairu ribaga riokogambera abanto gose ribaga buna eriga ria politics netakeirwe otenene boronge bwechoke ne family yao tobase kobwatoke family yao oyina inche ngo promise naki ase rieta ria Yesu na inche tingotiga family yao yes bono ringwate abona no modigonesi ole ase kanisa ngaitani kia Adventista ngikia hareterende maite ngwajiro tena siasa ne mchezo mobe gosomo chava tena siasa ni mchezo mbaya ngikia tena ndo gwesana ni bono gati kero mutakera kulimbo Kristo kwa so siasa bantu ngwajiro tena siasa ni gebwate ebura burunge gose trubanu ngakiora kwandiri nganeri gati kanisa bono na siasa kerororo igona riko kwana nga siasa terimbi abana siasa nintu turababe so ekero omwana siasa boronge okorete siasa
siasa tari ererembe nintu turababe nche for example to konyora fora mungora mamonto nche no kondi chipolisi chiana ngora ngebereria bangina nabagaka mbatebi ngora igo ase siasa no bokristo tari ngokobeko bokristo kando ochake siasa ekero kwabekire kando gwachakire siasa igo bono nari gwasira kurwa sobosi bwa Nyasaye ekero kurigereri ase nonya ne Biblia abantu mbaroro barenga ase siasa edo abagambi lakini baraburende Nyasaye uri kubachoro babeka ase birogo igo siasa terimbe siasa itself wanasema siasa ni mchezo mchafu lakini wanaochafua hii siasa yaba mchezo mchafu na bana siasa banyana abazina bagu kabara mananane basali esiko ono advice ya ora bana siasa abarende babeke esiko neliye Madam Ruth nchega ntana ko tebya bana siasa bamintu kora siasa yao unabona iganta toko gotebya abantu abange go bagutara Rutu ontigeire otigire ki they say a lot of things about me ngabo gotigo kukwana rende mbara nkwana mangana mange bagoteba nga Rutu otigire bande bateba ogorirwe batanande no musubati obero mwaba o aro mwaba mwana komorora inu gokira matukabere otigire so politics ya bana siasa nale ko batebi ekero gukora siasa yao oni chi policy chao ngora otebi abantu nkiugo chiko bakorera with the fear of the Lord o kwa soko muiruka Nyasaye gago gokonya waita freely nonya no kurwa no kokonyora abantu bakirukiango igokonyora ya turi kwenyora se mechando yogoitana gose yokurwana chisege buna ebono musubati ngo yakerore kugongwetore ande ngwetore chinsemo no e campaign ge kwera jinse kumnebe chamroko babotambe ande rango erere ngakyo kore campaign yao na ande ngakino ambo tuko ngakyo ikera abantu bao madam siasa e campaign ge kwera saa 12 chamroko inje ituko ndiyo konyora ingo kore campaign past that time ya campaign yane ngoboka mambi na yakora mubaso ninatarira abantu kogenda kubakwanira asembwate gusino mukutano narangiria abantu kubarangiriza cya mapema mambi nabakwanira bagenda kokora ibintu byabo inje botuko tindi ko nyara kabagi ngokora siasa ya botuko honegero bwaso de siasa ngakimwa kwa kuirirete mweto mwako igara kwa liba kuri nyomba ngakia kuirirete ni akwe murungani kwikaboni gagose na kwetheri bana yayo mongina akonya babasi mbiyamono aseri boli lilitanga rinande nebe tokoteba mbiyamono nyasankonyete no mugaka omuya politics ye iga omugaka one nero nsugeti nero ntebati ekenga kigete yarenge 2013 ekero narenge gudiri na mangana yebyombe abantu bagateba bondo kingotena nabatebi tokorega abantu ba benefit abantu bagachaka goteba ngagaki utari gutene na toko ekiro geke igaturoche mbuya gotokonya bono omugaka one nero ngete libaga omugaka one litangani nero boli 2013 ekera boli 2013 injina akaboli kiro geke 2013 bono nano twarenge gotara nera se campaign yaya era ngokora renge baka butuko baka mubasorionsi tulikuwa tunatembea pamoja bono ekera igete 2014 to kuchikogenda 2017 na inje nabwate ibintu byane binare gokora bibyombe bona abantu bakaita bakaikaranza nere bakamotebi kwari wanzo mongino yo twarire abantu abange bebyombe kiango motige bono asoke nere nabangete libagerigo so na mshukuru sana egekogera nangete libagerigo akanga na hande is supporting me bono nere ugontari ne ntuntu bwatigari go tubwate pikipiki nabakobeka maguta ontari sintakeira kogenda tindikonyoru tatigandero na konyoru bono igonko asinge tunande twarenga sana igo is supporting me 100% na inje igonko teba mbija mono asinya sai kongo mugaka buno yoiga ogonkonya na ndo gon support ase bintu byane ngokora asorongorwa gusi abagaba nambari bakuri gibro bakidi introji gose today ase county ya Kisii introji gose mbairero musubati mono komo ligireri mono akira kwandinga ne kyaroje abagabana bale kubwatia mufano oraira morodinga ko machoro musubati gusaba bande roje gusi ngoje komanyikana yalingina yabasubati na barumbata kirgo siro ekero koligereria se county abagabana bakoriki obugabana by the way ngotogosera bale egekogera onyara irero igurari
ochorete running mate omusubati onanga nabo bairete na into omusubati bamubeka ororo abasubati mbarorora abange bari foko nandi bakorete ebintu ebinge nonya ninje bare kongira na bambeka mbe running mate ya simbarati nabo nari gocha kogoka bambeke mbe running mate yo yaba kava na rende in fact imbato fereti lakini rende gento bana bawo chikokora orio gochikoira ate mato chi ministry chinyinge ya se county ege kokara we will do better Mbe monu manjumuri gendera gututumira uchumbe ya nyingi gwetera sena mbere skin ni gorabu boy na boto bwatia sense mbere mitandao Facebook tonyora DCTV News digital wega sense mo ya YouTube na bogo tonyora DCTV News na bogo tweet @DCTV News ya karotore na Ruth Mongina oyoko liekero kyobo MC ase ward ya baschaje je gutoka ase bunge yabo basi county ya Kisii karotore de gukwanira libaga ya basubati ya Sabrai ine aba subati mbatakire kwe ulibaga akoba barai ase birugo imense ya Kenya nyurana na matukabira atigarito kuja sobo chorio bonne we county wazo chorio bonne wensi yeito ya Kenya enda ba Kenya bachora barai nande ba chukubara ase entunde ye miaka 5 bose basubati mbeto mete bakembe so kigori biro biro byo MC biro byo bunge anene bonne gero kyo bunga ase bunge ya Kitutu Jaji South Cynthia Toer naro kuri gero kyo chumbe na abandi mbarororo igo gendera gutuma chumbe ya unta kitura asio mi asensa mireli studio deto kwerna to so asentune ya kabere kerto na Rutu Mongina uyokuri gero kyo MC ase ward ya baschaje gori na tora sentune ya kabere Chinkwana chayemo asayemo no Mongina Ruth Mongina obure vichanga uyokurigie kirugo kyobo MCA kure ward ya baschache county ya Kisii nigo chare tuasore nekyombe kyabanyina abaigereri kyafida Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakiro nikirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi niji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igo iko yenyore Dizi TV nigo tore nekirenga ekyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Dizi TV obwensu vuomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au vyobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikire chiriuraganie boiko mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ainomo menyi omekene ward iwe gotoka se county ya Nyamira bono Steve Kaka Richard nigachire kugusaba ikura yago buno momenyi we ward yeyo eryonyare kumochora ase kirugo kyo MCA chitariki kyanda omutinyo gatana na gatatu omwako yoiga Steve Kaka Richard nigago kwenekeria yo momenyi omekene ward ingananyare kunchulia na koleta magendera amanene na anda mange ase ewodi yo shamekenene Steve Kaka Richard nigakuboli obwe MCA gwetera ase ikiama kya ODM Azimio la Umoja tochore Steve Kaka Richard anyare komesia mekenene Oyonkaka mwana roki mori oya ye oyonkaka
kampani ya Davis and Shatliff nigo yakorenteire chimashini au chekerero icho gutumika simirimo yao aso bukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiria cyo gutumike engine na boigo ichi gutumike stima nkoni abali chiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirengo au chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati mache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuzo n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipampu chubwaka mache icho chigutumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima goikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kurwase bare nigo bagukubugoria umusigo goikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya hospital road angene benki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakirisimi ase namba inoti sano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere gose inoti isano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inya Davis and Shatliff angoyo bokori emirimo bwao asogotumika chimashini chekerero ebintu mbiraroro orakorere cheche korende tari afya y'omubiro intwebu na Kisi Family Medical Center nigo tobegete bosokegima obochenu bwa mate yawo ntobwate obokoreri obonge egati yabo physician yekoringoria amarwaira se family yawo obokoreri bokorwegwa kerari tuko ntobwate umunyagatari okorigereria amarwaire yabangina gose ega gynecologist oyogotoka rituko lya Jumatano ase oramuikere asoko bwatari bagago se booking gokoroko barogoke okoko gokoreka kerari tuko obokoreri bonde mbori abuna korengwa se laboratory eduka yokonya mariogo amangana a family planning gose ko bangoro iboro korwaria amaino ase bare babwato muchando yo boigo bari babwato muchando bwa maiso nabo ogwakanere kadi yawo ya NHIF Minute CIC General Insurance Liason Group Madson Group area ya polisi ekadi ya KCB Teacher Service Commission ekadi yebenki ya Cooperative GA Insurance na Kenya Alliance Insurance nigo torime mochokisi asamagacho a New Sansora Building egorova entangani twakiresimi ase namba enoti isano na ibere isano na isato isano na ibere enoti isano na ibere isano nemo inye boigo asensemo ya WhatsApp nigo ratonyore wetera ase nambeyo Kisi Family Medical Center, your health our responsibility. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi chinkwana cheyemo n'umungina Ruth mungina ubure bichanga uyo kurigie kirugo kyobo MCA kure ward ya basi chache county ya Kisii nigo chikoretwa sore nekiombe kyabangina abayigereri kyafida ati anene kerotore na Ruth mongina oyo koriye kero kyobo MCA ase ward ya basi chache gotoka se bunge ya bazi county ya Kisii kerotore kumurekera libagari abasubati ase siasa abasubati mbatakire kwe birogo byoborai asinzito ya Kenya ina dio lingana lito limwamu ina abasubati yoro chikolanga nebirengali bya abasubati mbatakire kwe gulibaga elinde bagambe enzito ya Kenya sibirogo nara kurukuna Eliki Onkoru kutoka Chironge kia Mukama. Naona mimi kila mmoja ako na haki ya kupigania haki ya wananchi bila kuangazia nafasi ya mtu bora tu akue na ndoto nzuri na maono ya kufanyia wananchi maendeleo. So wamama pia wapewe mamlaka bila kuwadunisha
kwa njia yoyote uinera ate abuna basubati kabaye gulibaga mbanyara bakomigwa njerende yonsi ekero bakorie ebirogo ao nara gurukona Cynthia Nyaboke ate na basubati tigatwaigwe amabaga torae ekiagera enyomba eteneine ne enyomba yo musubati ni gotenena nonye nekero mwakasirire omongina ni gagotenenia enyombe yo beti kwamboka ate ani galime yo muroberi atobwatitia senchera endonge ate na basubati tigabaye gulibaga lyoborai asense ya Kenya isobera nyambeka ate ano alime yo muroberi boni ate na basubati mbuyemono asomo subati oyo ni suja venye anaereza nigo aisaine tigaba basi bamurigereri nareko bana mbasi ngwake ekura nabona ariko mwakera ekura kemisofia ate ano alime atubwatia senjera erendo nkabza ate ana basubati libagari abo tigabaegwe kolende tiga betome naro kuruna Andrew Matunda ate ana basubati abange nigo bara aboba nonye mbono nigo ngumetinga ki Ruth akoreta ikasetebe era kurwebengerna akorna basubati nigo bagujibaba aboba nabo bagwika nande baira na gochi maega Dolfik ombaye ni ate ano alime yomurobelio atubwati bya Simeon atuti ni ate ano alime buya kabisa atorigereti na ate ana tigobo choli pokorekana senjera yo bwene no bwasioku no yokobwa abwe chikurecho segiende yonsi etariko basense yeto ya Kenya madam andure na sentundende ya kabire ningani wala debi aneneme chando kiriro cha basubati ibagwetera asokoliye birogo yera no embarabu abande babo aboba bokoliye birogo nana bote ame chando kiriro cha basubati ibagwetera agenta kana nage gochi gya to chanda buna rinata bari ni intimidation besoko basararibwa nakoseru negento kende intu abasubati intu gotwara besa buna basacha bagutwara bono igo konyora financially igo turinse naende omonto bwate kerengereri yoko takobora ikwanyara tabwati besa wane genteke gotungusa maega omonto kwaranga bono na besa timbwati na kwasairo komna kukabuchete bono kwaranga otherwise tigane amangana yokori gichukura olio konya ndirie abantu tokogenda twani chisera una America nande nabo bago guchangira kwagenda campaign kwabika kusene pikipiki amaguta bune yane so ekina bage kerakonya bono finances amona intimidation amona ande negento kelinga ngabono bangi namba mbaisa ini tigababere chikoni ekina kigekogera twamusamaga kwase amangana asiasa igo bako chibese ji waterna bangi na muruje mwatura chibese kine bangi na bago twale saro mono nande na bago kunga kabisa kenya basubati mmoja mwera chibese kera na basaja bara chibese jo jabo basubati Entuano maite chibesa chite chibwata mangana amangi. Chibesa chito litu keri monka abana bane amasakara balike. Chibesa chiatatu mwabone chiane. Nchire chi baroche chigokora ebinto buya. Abana nabo compliment tinga chibesa chiringo nyora chinke chigotumeka buya. Omato mugakera kanyorire besa nkogenda aragurira abande chicha hoteli kiango wa tumia chiara. Lakini bone chibesa chichito okonyora egochire chinke nande bono okonyora bikirimbe getenga nkorero mwana gete yanga nkore gento gete bono bintu biri okonyora to fix tinga ki ntubesa chito ogotogo chikorere PCD. Bono kwanyora gochire chinke. Abasaja barabu okonyora bari chibesa chinyinge gwetera chinguru chabo babwate yo gukora ibintu byabo nande nakiye kokonyora none nukurikwa yani abasaza abange go bakurikwa kubwa basubati. That is why we are fighting for third gender rule na intu tonyora libaga onye nemere mekoriku na intu abasubati twanyora libageri na kera twanyora libageri financially na batokonyora chinguru oroje chibese cy'abasaza babwate chinyinge chikogana chingo betijire na ino musiko twarana mwete asega charareke gya siasa ose inge abasaja ngo igabara basera ino musiko nyora na rende na bomba ngina ujata na uitari ko twakende ngurire na mwachayu utatwara chibese genteki ngo wachaya ngo bekororo utatiga rende this time round 2017 na riange tofauti this time round go bagotebanga otokwaneire buja na atatwara besa otokwaneire buja bono around yeye okoranga abantu mba nkugura bale chisera cia abantu no nyambo niga buna morogoba nari gukura gwende campaign yane buna nari kunya gwetaiga abantu go bateba tenga tari ogosera go gukobwatigwa go bakubwati na kikwone ti manifesto yao buja ni chingira ciao na kichire na obachori no bugukobera agabo lakini rende bono konyora basaza mbabwate naende bona bago bacha kurigie birugo n'abantu okonyora babwate chigasi
babwate biashara ebinene bono nabwo okonyora bagocha korigi birogo ebiga yagera bato intimited ne chibesa chiabo okogenda ase gwatebi ng'a ayambusa aya nenchara bono nakige kodera baswati tokongusa maiko mate ntwanche tikoramu yani ntwanche tiko gochayo go feeling bono banchaja tiga otherwise tigantige abasubati mbare batanga ine bosiaria banyo bekiriko nyore birogo byoborai tatebo gumenele birogo binde byoborai ase county ya Kisii oseno ni Nyamira baro baba bwatu sirio koboko ase bari bontara nyora dende baba siremna osena baru baba chaite bagana aya tigo yirigeri egente ketindakerora bono ntagete gokeira nikeri gwateta nga baswati tochaya ine because ekero toteba baswati aba banyorire birogo binene buno bugwimenere mbaroro babete nominated bakoba senator bari Nairobi abantu nabange tobwata baswati basoira ase amang'ana ye oburayo bobonene abaswati abaiga itukondiri baranyore muswati ondo konyakobori nsega iga bamunguse that means abaswati gotochaya ine onanga abaswati bari nabonanga bagotongusoko boko bato advice bari babere ni politics bato abaseni bato tebyo gokora iga nonya financial ye bato support na koroseri nonya ni posta 20 bogokonye so abasubati ababari ni politics gosaba banyorire birogo ebinene ase serikali yeto ya Kenya na barabwo ntete ko babegera rigosona ki netakire panguse ababande bagochaka kurunse lakini they are not doing it ekero twendete iga bono Ruth kerto koboria kerto twendete nyokwana mang'ana inki omobasi chache aratebe na Ruth ngwakire kura totebo instance jengo bolinde Brighton batanga kekura nkiragere bakere Ruth kura egento nare gotebe sababu eragere bange kura in the first place nje no mongina nande nabatebirie ebinto ebinge go bitungeti abangina ase developed functions ebinto biri twaye tubikarwe serikali enane bigacha ase county ebinto ebinge go bitungeti abangina tote for example ase chichiro chito chichiro go chire developed chira ase county government bono abangina nintu tokogenda echira abange nintu togotwerwa ase echiro nintu togotaxi bwe echiro twa taxi wa naende togo tweru ibaga taxi ritokorwa gande chigo torosari ebibanda to igame igo togo tweru bono buno mongine kero ndagende county mwangeire libageriga amang'ana ari aito atorengete buna abangina because na mangare igo ndaya kore buya kubwa omusajo yotanyare ku understand nga amache natakire echira mang'ana natakire kogenda chinyagitari nchitakire gotwara mariogo so ebinto ebigo bire byaito that is why I feeling aki omonto bobasitatu ndigererete igatakira kwangekura because I understand inki a county government ekero yachete omo MCA function ya eneriri abonete gokora nonyara amasomo ya abana baito ngo ninde sese body school ekero twarangeiri abaiboli abangina nabo bagocha abangi that means abangina bairire binte ebinge bakobire manani kubwa bagaka igo nare goteba ng'aki nare kweburi bageriga igonde buya mono kubwa bagaka abatore na barabusa bagaka bakorigio borai ase ward yeito ase ngencho ninyare gokorera abantu ebintu biri batagete because nanje ningitagete embi mono ni nare gotena erenda ndiana korwa kiamukama gagitiga bakungu na barabu besoki asuburai bachorwe to ende bosio ke usingira ali getengo nyokirire ndema goge bekabuya oyindina korwa chinse mojiji kiamukama gotena bakungu na barabu besoki asuburai mba tochaya tonyorane tonyarane gaki agote namba chayo abaswati mo chayo erinde kinti na baraba wa mabaga yoburai asense yaito ya Kenya mbiyemona ikeromanda tusange kerengenda usange kerengel kya goja se studio nyorana abagana toboti asense meri mitanda Facebook tonyora DCTV News Digital Boyga sense meyo ya YouTube na woto nyora DCTV News bagana boto tweet at DCTV News kerengel kya ogitome gutera se namba yera se skin yego rabunde to kenyora senjera ya bene gocha se studio kerdo na Ruth
Rutu okorigero kyobo MCA maite twanarikero kyobo mende basi na kigere mono lakini bono nanda kiaba swata kwetuma nenda lakini bono pia mono Ruto asogwetuma kurigero kyobo MCA ase ward ya bas chaji yegotoka sebunge ya Bobasi county ne ya Kisii totebena anaba subati kero bakurigero anene konyora tore na bali bakurigero kyo bagutaka goswa maega ya basaja na basaja babasire konyora no musubati ria iruri bagakwane no yana aserari ote abuna Injeruth ingegura uikaranza ta ukwana manifesto yae ngakio basubate batakena barugu ya kerekoko no ene kroba iruriba omaete egentekeiga asange toko yani to komigwa ogotebi kunga kokoganda gokwana okwana chitageka chinke nachora rio mong'ina kero gwatebi gukokonyoro bwoboete okugonda sari chinda chikukwana gusensari chinsa buna natebi gu igo nari gwa advice abang'ina baminto kero bagotenena gukwana fight for your space ribaga riao erwanirira ase ribaga riao ekero gwatenenire gokwana gose ne manifesto yao koni saba ribaga teba ng'a ribaga na inche nkwane ayi ntagete gukwana otherwise buna nche nkora abatebi gaki na abange muri abuna muri abange iganje no yo monga ribaga nkwane so fight for your space onyore ribaga rigira yugukwana igiyotagete gukwana it is a matter of fighting for your space fight for your space anena baswadi ngire batena haya induna tutajoru anko jodore ko baba bunga bachore osengo jodore nominated seats ngire abadaina abasubadi kabatike biro bya ko nominated bande biro bahanga advice Madam Ruth advice nari ko ba of course korani campaign negentega komu ntaito ko batenga nege komu kere because abasacha ngoita bali botuko bakori campaign botuko with us women to goita botuko nande buno ko enda botuko goeta ego bagoteba kwabeire ncherende go chimoino so ekero nari gwa advice abang'ina baminto onya kobwate munuga buna Ruto esoki 2022 bono koba kwa yani 2027 bono gwaete naende campaign ni kuanza mapema onya gotagete gochikorigie kerogo chaka mapema kana kogenda na asa matanga iga sabari bakakwana igere bwe popularize gose bwe manyekani mapema mbiyere igo naro gotebia abang'ina baminto berwanirire patige mangana yo korigio bonominyo nande wansi kwa ibo bonominirimo tiga kuganya nando onya kwa nominated rioka eri na forum kwa iru akara kwa ibo bonomini kuna njonya ndibangete 2017 nanga 2022 na rio bochumbe ege kwa garo konyara mbate forum ingije ngombere na abantu nanga bono gonko diri na abantu babo basi nanga no bochumbe na ri iko bare gotoa ebiroge biri nande mbakonya kobeka basacha rendo bonomini boli babeka bangina naende bunogo choru ogotebu next ogando chikura nigo bano isoko choru ko ba MCA boniga emyaka 5 gwachiro bochumbe bo yes I'll do it igo netamwe yamo etamwe yamo baisa kongatize etamwe yamo mbakorere mirimo iga ndigi mongino ndoko bekero kyo bo MCA no bone nchendo chenga no mongino takere ko bororo ndigi mongino mo beko ororo na inche mosire ngende kero kyo bochumbe bone ke korukukia basacha rende ngendo bochumbe basacha manda mrakinde ne baswati gabeto mibiro ko byose ngendo bochumbe nga naron kole mirimo buja no zinga guru no jipite gavana ye county ya Kisii igogora marara ni gara matindi kabisa madam abasubadi beso choru abange kero tukurarigiri na chisegi chinyomba gisegi janyomba chenda busy violence aneni go jiko lenga abasubadi abago basunyundu mano becha abasubadi beso ko choru ibiruga abange entokoro mo chando yobukonderwa kwa bana abasubati unyomba no gosara kwa bana banyaruka mchando noere tozo ko guliba kana ndege ntona kwa nanga basubati baminto mo especially abairo women rep bali babere nominated onye ndiri ko bamo basira ababande to babange ekari to babere abanga asoborai okounirira gugo gosira because igora nyora tata for example as a ward ya linkoru abanta kara bauniririgo I'll be there for them mbakonye birengerere naende nonya na advice mbaye nonya no mutando babwate nyomba nje kwa gonko beka counseling center chifamily bune chiche jorro chate buna chikwenda takomenya buja iko nara koteba nga tuiso ko buli bageri gato babange in fact mutando mongo gender based violence wokoera
Igobon torna basubati besjoru lakini ndio tukakwana na mwana agenda based violence na majikobrakana na basubati boka tuwe basaja na basaja bari konyara mwana agenda based ngekara tukuriya basubati yabwa sasa me agenda tuwe baba abasaja ege ento gekogera nintu tugucanda mono naende ndero abang'ina bachaka guchanda abasaja naenderende nabake it's yani percentage ere enke sana ese omogaka okonyora gose origia abana baito omogaka babwaterana na percentage ere enke lakini abangi na abange buna nyasa tutongete ne chinguru chinke nintu tokoba violated igobona buba violated ese nintu tora abange bona that is why ba to yani ba tabanga rende bona tokoreka na abange genga buna bono rente kwerende drop in the ocean orente bimanyinge bisinyo endo utere Victoria manyinge ga kombu mulere Victoria tago chinjikende kyanse so that is why bagaka barabo otobatari kuigweka na mono of course na barabo mbaro bagwetera agenda based violence iyo lakini abange nako tora abange asinje chinguru chito chinke bono totena gwachori ko bomwe MC obas chaje intunde ya intangana gwasoira se ebunge ye county kintu kikitangani orochora kore ilikwenda kibuna ababasi wodi yao yakonyekire egente getangani ndakore ase wodi eli yaito ebintu mbirororo bitarakorekana for example kero kurigereria amangana ya masomo ya school chetu for the last 5 years bana banyoreti pasari eri bare ko ya 3000 pasire school njeni mbeke ase ward ya yani ase county ni make sure nga chibasa chiri njiri ko genda chikore binte bingao bose chiso ase mebuko ya bantu ese ngintu ya masomo narabo chinchikire gento omwana omutaka yani family ntaka omwana akera asomira ororo byayiga omuchuri gogo chibonjoreri igo amasomo ninyabeke frontline ase ngencho yabana baito ogosoma babebuya egento kende ndakora ase wodi eri eteke kindo chege tarakorekana buya ekero okorigereria igoro ye chichiro cheito because nanje tinko chinde nakore biashara asomo cheitumbe okonyora igo baba chogi mbarororo baminyokia abantu spiti baba choga chibesa lakini kwanya nande mbura ya ture muntu uri taone that means chiga kwanya serikali chibesa erata chiti kwani nonya no kwani igo nare ko at the first 100 days chiane ko bera se ebunge ye county igo nda make sure abantu bari bagokora biashara banyorire enjerengiya bagokora biashara byabo batari kunya kuminyokirwa egento kende eginda chigokora ase ekarana chirororo chinyagitari nchire pastor che ward echinde chirororo chi structure bucha ji busa kuna bono nero ekurukunyagancha mate igo yagache tu tebwati banyagitari tebwati kende chinyagitari ne chinyinge chire yani chi structure lakini tabwati kende ekaronda agende ase bungeri igo nko make sure nande gento kende gerege konga chiko gande dispensary ngakyo igwete ngano mutu ko ngati no bokendu kwa guchinda tere cha mareri otari kunyara gupimwa no gupimwa ekero ndagenda ase county I'll make sure chinyagitari chiri ase ward yane ekero ko genda ro turi ko mariogo rioka ko ikoche kumanyu ngamo chando kyobwate kumanya ko kwa mariogo egento kende ase abanyagitari alafu batoka ase chinyagitari echo kuna bone nyagitari ya nyaganza neronda ndoche ngete yagachira lakini tabwati kende asomo cho oitumbe no red quarter ye sub county ya Sameta sub county ekero kurigerio mochi oyo igotigire maega because abantu bensameye igo bagwaka chikura cyabo asa block bono oyo koira gochibiro gochimate gochinyakunguru gochimate ekero bairire baturigere buno opposition gochargoroga iga nje ninkorera abantu be ward yane equally aita tinyorete kura kurwara gosena nyorete igonda bakorere mirimo equally rigere abantu baito banyore ebintu batagete gokora togo agriculture gere developed amoyo igakoni buri igoro okonyora obwoyo boniga twakagurira obwoyo nonya nekiro rero tukugura obwoyo gekombe okondo ogaragora gekombe iga gusini imiga kwenda gwatumia ekero ndagende county ningende ng'etie appeal
ebe obuoyo bobe subsidized yani chibesa chirwe se kabugie county bobe chibe kwa so obuoyo tukoro obuoyo ase county yeito ntu obuoyo bobe libolinse ligara abantu baito bakora oboremi ase oboikerano abangina ntwanje tukorema umporema bale sana abangina baminto ba pasture bagusimeka chingeni mono lakini nchibwati ase chigochi ekeronda be into power barangeri bagerigo chingeni echi chiabo nindete yani cooling center ororo chingeni chiri ndete chi machine ororo chikumi chingeni chiri chiabo naende bona ko karabangere chinguru nainje bona bongo kwana nonya no mo MP directly indi mbaligeri chioda chingeni chiri chiabo chiaga chiomigwa chiagenda abroad banyora ligori ye chingeni chiabo igo word jana nabantu abalemi abakongu ninteme kubakonya asamanga nayo igo kubakonya gukora bona madam ekero yikirigo ngaki omonto yo mobasi chajara kwigene igano nabo bakabeiro bara kwande buna na tujokora naki omonto yawo kwigene buna yo kwana ko yigo so turi go jigonjori go se otirie kerore monto da korora kero kwabeiro mwemusie biamano bono aba bari gukwana n'abasaza bakwanira goza amamada mama ngina abantu yani yo omongina igo nakwanira buno omongina asenje narorire metanda twaitira spas church ward wetera tutari gukora emirimo asenjira yo boikirano nje gwada akwanira buno omongina nje bare gonte marende buno omongina tari kungaine ya mongina ntuntuma tibakora ya igo mo basia ale megazana mongina tari kungaine abangina nturi kungainirire nandi natunga na tokora bakora mboli bwo kungainirire bwe chumbi ntoma tibakora babonene obo sininiga lakini ekena atebire ngo chigokora na asenginjo n'injenda amangi y'abantu bari affected ege kogara na inje ebiashara ngokora ndi ngotwerunde igo tiga abantu baminto bagendere gotweru asengenjo naso irororo igo gongo chigokora egento keri nenje genkunete ngoso turasobo jori idariki igo eritukuria chumaine tebango sebolinga abantu barakwanira igoro yo marembe chikureji nari badana kero marembe turubande mono abasubati n'abana nabo bago cyandika mono kura kwanda goringana yo marembe asedeke yema kero turingate kugikora laki onari gukwana iga omorembe otuka sense ya Kenya ege kogera abangina n'abana nindu tokonyora twatse tugucandika ase omorembe utari bona tote for example busiba minte bamenyete isiko omayetekera omorembe usarekire omongina tugutiga mwana maega igo gotemba kugitera omwana digere omugakera gagutama mapema intu twatigara ase mechanderiga nari gukwanira iga chitembera chachi yani chi amaberera asiasa akiniri sana okoborwa kwa omorembe nari goteba gaki abantu baminto tokore siasa yo omorembe siasa ngororo buneri yana ngokora tokore ngora iga ronya abantu okuramba nakorororo kiango chi amaberera imogete igoro toteme konyaira ninse for the sake yo mongina bunanche for the sake ya abana bari abake baito tubwate tokora omorembe yense yeititigara gutwara omorembe abasaya barabunga kiora abayo bose mibwago mweshimiwa producer ne ondene na akorokire madam mono rakitenda akoroka bono mweshimiwa itorutu mongina obure na kiora ayo bose migo chiase abasaye ane bari batari gwakachikura abasaye baminto abana bane because ama mother nimbwata abasaye bane nyumba enale gotebia abana bane bari abasaye tafadhali tiga kuhusikana ase nganayo gotumika omwali nayo komia ekero gotumika nayo komia nale gotebia abana bari bane onye no gotera bagotera chipara goita batere batabwati birengere biringa go batagete kogechi omonto gose bagenda bakomochibwa omonto banda bachigotera ororo kurama omonto okorigichukura nori nera gakoigubo abantu baje bakorora bobe baimbuka bachaka kurwana nara gotebia abana bana basaye kamuranje keep off karua asamba ngana yo korenta amaberera amaberera ali naende bono abana abo baba bakonyora bakorenta chiburuburu mono naende bana bali okonyora mbagwati nonya nekura bono baburukana mono paka basari erietari abana baita abasaye nare gotebia abana baita abasaye you are good na abana baya moebeke ekerango kerimore
mocho college campaign asenjera yo bwororo nandi mutige kweburuka nditiga gutumika tari numo gutumika abana bari abana babantu bari bakubatumia barabumba iyoga kenda inu murigereria nga igaje turi tukunya kugaga iga omwana oyo bwoyo ere oyo gototebi tuchigokora ABCD omwana oyo narega gose nonya no omwana omwabona aroro abana babe bakara abroad bagosomera ororo kwanza mbamanyeti iguru ya siasa ya Kenya gose bari chisukuru chinene gose bari ebintu ebinene bono bagutumia abana aba baita bakea bataka asenginche choko ba kitu kidogo nonya ne siringi 100 yamo yagera abana bari baba basari omorembe anene karoto kokore deke yamo abasubati kwa murate buna bono no siasa ritete bazutumia mono na chisire queen nkira tebyo mwanje muri no embali babasikina muri chisire queen na ndo mogorigi na okoro burai worobia era gotebi abantu baminto bari gerereti aseti biyito yandisi ntunto lisire queen bana buna ndigerereti ganje ne sire queen I'm not lakini kwa bari bagwana bana bagwata banga chisire queen nande basubati bari mo chimwa bachisire queen yaso gorigi biro kugenda mutige kabe simbo omonto ore focused tiga kwa bachisire queen baro barabe lakini ekero korige ekero kyo gato korige muswati na ronganje tetari kokongo mwakera rejo tundu ago dress simply raisi go bijaigo igo nara gotaba ngaki obosile queen bori abande bago tubakabunanje tinko gwenera kwa basile queen bago sadirie mbe mono karbono ujumbe yao yo mweri ujasomo Kenya ukorigirenti ujumbe yao yo mweri karoto ukora murobiri torukwana iguru yeri bari abaswati asobrai ujumbe yane yo mweri ogongo kwana gochiase abantu baminto bagusiengi mapikozi mbaligereti umuroberi oyo iga enare goteba nga abasubati baisa kwa iguri bagaligi jasengencho yo gokore meme iga egento ngororo yani slogan neroro nga what men can do women can do it better totebe for example egento kyo ogwanere to gokoro musacha gokora omongina ko na babe gokora bujamano egento kyo totari tutaranyara kore manechi imbere na gutindika abantu ebinde byonse bina batogokora buna montonde bwensi nare koboria abantu baminto ba pastor ward eriogo riri mware kurigia matuka mange riboni ward yeno chipara chino chibe buja abana baino bagande school chi ebinto byino bibe boronge chichiro chino chirosigu nande gentonte ne bagokwana ase ward yanen ewe chichiro chiro nibere ninteme kobeka chichiro chinde katika berega ase ribagari rororo igera abantu baito banyora ase bakorire biashara buja igonara gotebanga abantu baminto kamuranje nasabira senjira yo bwororo monge chikura chino tari njengo chikokonya mwane tokonya katwense yakogere ibintu ngo chikokora na nje ndiri binjandete turakwande kyombe kyo kigere swadi kyombe kigwerera baswadi ya fida kagete no kimaite ngigera akore riri kinyarege ko igerera mono libagare baswadi no ene ibintu bire bakonirwa na ene okubachira asikaro mukuri ibirugo egento nari gokwanira 2017 ntwaire tunonya ne chisemina nari nari gochakera njiankonyete sana lakini ekero okorigereri nonya ne kyombe kento bwate byombe bikurwanirira abangina lakini ekero okorigereri igobi I don't see egasi yabo buya because unanga buna ncho muswati nkorigie kero gekeiga unanga nabo bagun support ban sponsor to media digera nawo nichizera chia nororo digere abantu batware obumanyi igoro yabangina bakorigie biro bona nari gukwanira fida kamuranje bari batenedere fida nonya maendeleo ya wanawake ekero monta imokire ngankorigia rekero ko nandi no musubati tema kumusira tema kumubwato okoboko egekogire gasi na ere imugwenderete gokora igo nari gusabira undi yemba failures nini rende next time ekera abantu baratenene batokonya batusire nandi batugitere mbe mono mweshimiwa sokonya libaga ko chikitasen kyo kyandi steve ekero ko era mono libaga ya basubati ase bachori oburubosi rando gwatebira bakenya turari umurembe nakwene kubina abasubati no bakumia mono ekero isegichagire gwatebira tore ndomorembe togendere kujya sense togendere kujibosyo karutwa kurura bachori kerense itu ya Kenya igendere bya kabisa na mwanju muri na wakirumbe mona kero kwa tubwatie karutwa chagete toirangense ya mukuriria libakale waswate siasa nto tanage ake kura ya ubya litukuria chumaine oende bu ukanyama toke yorabwe otengenere yotabwe motainande angikande gotwa usabira mayu mwanju muri ogenda kuri NDS TV ne rubonsumugusi inyorana ni gotoko jokoretera mangana buna siasa ko gendera lera bana sese gukura bari siasa yabo
tokoretera mangana bunanga kyagendera nenekro Kenya Kwanza ira sensemeri ya Nyayo egwe ya Kirikugo omwasmiuro mmoja wa Kenya nigobora sensemeri ya Kasarani kroendete gwe ya Kirikugo yo mwelio irikubulia bakenya babasire asukuliye birugo awa mweshimiwa mwakera nambe muna soko chora ndis TV na gocha na ukwana numwanjumuriri ukuligererie biemono na wakere nambe mono genda kulire ndis TV na rubwan swausi unabotamberiane Brighton Makolo renga sensemeri ni studio kore kuna madiege nechibicha gojira sinjere abene nigakuruku betrone mukira kuri narore mweshimiwa mukiriyo koboko gati atrebia sedeke akiko nare goteba mama ominto ondigerere tiboniga na bera nyarekana ti nyebe ko mukwana na ndengo ikangamboli ngakyo tanteba mama ominto kuri kwesta kwamboka bichanga na kandigerere tiboniga mama mbijamano na ndento gwanjete mbijamano na bali bonse bakosira ko bakire mbijamano majumuriria unabotamberiane Brighton Makoli mbijamano Chinkwana chayemo asayemo no mungina Ruth mungina obure vichanga oyo kuligie kirugo kyobo MCA kure wodi abas chache county ya Kisii nigo chare tuasore nekyombe kyabanyina abayigereri kyafida Ndizi TV Obwansu